sõitsin autoga ja ma palvetasin ja mul on olnud probleeme enesehinnanguga ja just alaväärsusega ja siis ma avastasin, et ma palvetasin, et mingit olukorda või inimest Jumala kätte ja siis kuidagi niimoodi järsku ma taipasin, et mis sõnu ma ütlen, ma ütlesin, et aga minul ei ole mitte midagi, või tahtsin nagu alavääristada ise ennast, et noh, loomulikult Jumalat üles tõstes, aga samas need sõnad, mis ma hakkasin ütlema, et ma enda kohta midagi negatiivset, aga minust ei ole midagi. Ja siis ma nagu tõmmati joon alla sellele minu silme ees, et ära ütle nii, sest et Jeesuse Kristuse läbi on meil meelevald. Ja ma tahan siin julgustada selle läbi, et loomulikult me hüüame Jumala poole, aga me peame teadma ka seda, et kes me oleme Kristuses. Kas sa oled Jumala laps? Kui sa oled Jumala laps, siis sa oled tema laps. Sa ei ole enam nii-öelda ori või nagu kerjus. Sa oled lapse staatuses. Sul on antud meelevald. Ja sul on õigus öelda vaimsesse maailmasse välja, et Jeesuse Kristuse nimel see olukord muutub ja kuulutada seda. Ja kui sa usud seda, et Jeesus Kristus sind armastab, ja nagu tuli nii selgelt nagu uuesti see meelde, et kus Jumal on pannud nagu sellise valve üksuse minu, et sa ei ütle enda kohta enam halvasti, sa ei ütle niimoodi, sest et mina olen sind üles tõstnud, ma ehitan sind ülesse, ta ehitab sind ka ülesse ja ta tahab sind täna julgustada selle loo kaudu ka, et sa oled väärt, sinul on meelevald Jeesuses Kristuses, kui sa oled tema laps, nii et ole julgustatud.